Ma arvan, et Gert Kamps päris hea, aga ta ei ole kohal praegu, aga muidu head naljad võib tema ka avati rääkida. No mulle tundub, et see on võibolla Ken Kallaste. Ma arvan, et Konstantin Vassiljev kõige targem ja need sõidud ja väljakud nägimine ja kõik see, mis ta teeb väljakul on päris noh, hea vaadata. No. Jälgin Premier League ja vaatasin päris palju mängi Liverpooli. No laua tennis mulle meeldib. Ma arvan, et päris tugev konkurents meil on väravahet. Meil on päris sellised head tugevad. No muidu alustasin Tallinna Dynamo oli siuke klub ja see on mitte ametlikult, aga lihtsalt ma, no see on minu esimene, kõige esimene klubi ja jah, pärast juba läksin Pumasse, see on juba ametlikult nagu ja seal oli Kubašov esimene treener. Mängisin oma esimest mängu Gruusia vastu Allegova Arena, võitsime 3-0. Jah. Olin paar korda, mäletan, et Norte Kondis mängis Portugali vastu, kunagi olin pisike ja jah, olin.